Karbi Anglong adangpi along langdamlo pulote ke-ongdung ahavar along tovar kaheno saide si kethekbom along ke-onglang. Athe barla ahut inghan plervok atovar lapen ningkreng ahut abangke longle aduk tokmon atovar si non amat ke kachingthur ahin paphrangdunbomlang. Lasonsi kedamtang Howraghat LAC along Joyram Engleng MLA kikhibom ahut Dongmukak pen Langlokso an kacheleng thormesen atovar kenangsot pu mathaponsi selamponlo. Bonta atovar kaselampon ahut PWD asaikam pen thangnat kachelangdun kave pen ajok contractor atum aning hang anvingsi kaselampon rong ajok non abangke rat atum kacheleng nang abangke disco dancer atovarsi cheleng nang ronglo. Ahok, Korkanthi constituency along ningkan pho Raju Tisso EM anghoi ingnidet aphi setame rat atum aphan mesen atovar abang pipon thekthedetlo. Bangso atovar gari pen jongsi damlote rat atum detle kekan nangji kali. Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum le dam setame disco kanponvek nangji. Lang-iktha bangso atovar. O, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live team pen ladak Dongmukak pen lapu-an Samelangso Langlokso ke kacheleng labangso atovar alongsi dolo, labangso atovar ke MOS ateng pensi labangso scheme abang neponlo setame non puta labangso MOS atovar pachunponpelang. Setame lalo chukedamtang MLA Joyram, abarim Joyram Engleng alangli kapingkhatpon atengsi ladak local MAC mate EM lo Raju Tisso alanglitum chipingkhatpon atengsi ladak SOPD pen alanglitum repairing mate labangso scheme setame dengponlo. Setame labangso atovar non puta akeme pu masi theklonglelo. School kedam kevang osomar atum kaike ta inghan langbung si parnang non ta langtha la alanglitum la scooty setame la tovar masi thekponlonglelo. Ladak ke alanglitum ko-ansi carpeting pi nangji ma, labangso carpeting piponpesi alanglitum pu athaksi pu lapu la bitumin hipru pru si lapusonsi semarponlo. Non abangke scooty setame jo lapu keneponpung keneponpung saidelo. Non abangke sok ta emelo, lapu-an pinlo kecheplang labangso tovar. Non abangke kipu parla mali labangso scheme ke abarim Joyram Engleng alangli kapingkhatpon ateng masi SOPD pensi alanglitum repairing atovar selamponlo. Setame contractor atum kechokche lapen nelitum Karbi Anglong Live pen pupundetji athema ningkan pho EM lo Raju Tisso alangli kelangdun charidun pamemedet apotsi labangso tovar non puta lasonsi cheplang nanglo. Non abangke Tarapung Borpung atovar an ke halatum arat atum lapu-an ta tovar nangle pu ko-an one aning karong, ko-an one aning chethe, hapu-an abangke non tower pen chenglok pen nang internet non anta kelongle setame non abang internet kelong longni abang dolo setame tovar abangke non pu-an ta alanglitum amang asonsi thekponlonglang. Non ke Bharat Swadhin abang ningkan 70 ta soselo setame non puta lapu mesen atovar avepinlang, tovar kik masi avelang. Lapen ke non ke la Langlokso atovar setame semarpon setame labangso atovar setame non ke kaheno asonsi thekponlonglo. Lapen labangso atovar non alanglitum langtha auto atum kevang setame penang an katora ason thekponlonglo. Janglut janglut la, lahai langtha lang inghan langbung saidelo, lahai lang-iktha. Ladak ke sok setame iponmelo. Kopine arong setame iponmelo, la anpinlo la, laso atovar non ke cheplangthu. Lasi lalo council asor jongsi langdun charire, lapen Doctor Tuliram Ronghang CEM, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, alangli jongsi tovar kaselam ahut scheme ke dengbomlo, tovar ke aningkanvang ta scheme ke nanglebom. Setame labangso scheme keklem mon kedam apon kopi pusi non la anpin kaheno atovar kaselam thekponlong, asonsi thekponlonglo. Athema tovar ke ningkan isi anpar damde, lasonsi thekponlonglo. La contractor atum labangso asai kedeng ahut EM atum chelangdun nangji lapen lo charli asong punon, kaprek kaprek la hamphang asong atum ta laso kelangdun chari kedovek nangji. Jongsi langdunde pulote alanglitum bitumin masap obak vidun phru phru si lapusonsi alanglitum ajo masi tovar selampon lason thekponlong. Anke lahai tovar ke non lahai bitumin ke hek plang plang ta un. Ghonta isi aphi an hek plang plang ta un. Lasonsi penang an maximum atovar ke ilitum Karbi Anglong atok anu atovar keselampon. Lason kaheno atovar keselam lapusonsi thekponlonglo. Lasi ningduklo lapu ke Dokmoka pen lapu Bheloba kedam atovar lapen lapu Korkanthi constituency labangso Langlokso Samelangso kedam atovar nonpu arni ta lapusonsi ilitum thekponlonglo, lake ning dukpiklo. Nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ahokpet nelitum paklang sitame pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak nanghumrilo. Non abangke labangso a-level abangke chokchelang athema neli pu dai abangke lalo. La hidi a-level si labangso tovar abang dokoklo. Lake hidi jongsi langthelo pulote labangke ladak abangke overflood det titilo labangso hidi alang masi. Athema lake hidi pen ke labangso tovar a-level ke ingtuivek nangji. Lake kam 3 foot abangke ingtuivek nangji. Labangso 3 foot kangtui avedet apotsi non abangke hidi alangthelo pulote labangso la neli paklangpon ingtung, langtha camera aphan. Langtha. Lake labangso hidi alangsi laso tovar athaksi nanglipetlo. Laso athaksi nanglipetlo. Lake ladak ke mathauri kavedet ajoinelo, laso tovar kangtuithedet ajoinesi labangso alang sitame labang aningkanvangsi lapusonsi kili lapuson te thekponlo, lason jongsi lipomlote tovar masi memelo. Lasi ladak local EM non chairman dobom Raju Tisso kehai alangli lahai laso labangso tovar kaselam pon langdunvek nangji. Kosonlo ke tovar kedam ke? Jo lapu bomlo jo kaita. Siksak hi ha. Itu bela laso tovar ke lo. Si marlo mati laso tovar. Pene 4 mane 5 mane dolo bo. Labangso tovar aphuthak nangthan tha. So tovar mane kedam ke bang siksak ikpiklo. Mane gari motor kachepek he. Ke gari mokha ta ekdom problem, ekdom ropdap u u ya lo. Ngreng kroi krai lo lasi. Kosonlo laso tovar aphuthak nangdo pu ke? Tovar ke koson dong la kephalang no lam ne la, purve keselam atum he. Atumsi ke aphrang ke mesen aporlo. Sangti Arlong ke. Sangti Arlong keroi. Koson son lo ne. Kephalang no laplo. Aphrang ke joi kekim aphrang ke mesen lo. Mentu ke lo la keheno ke? Keheno ke chiklo jon thom bak ta dolo. Non barlai se ke lapuson lo, jon son lang. Lapuson lo. Penang an kesung. Penang an kesung dolo. Kesung gun ichi van ke siksak so kalilo dak ke.